Jadi cak mano? Murah kan? Dengan duit 25 juta kau, bakal buat meriah acara nikahan kau. Dia juga undang artis-artis besar. Rhoma Irama, Rita Sugiarto, Ayu Ting Ting, banyak lagi pokoknya. Bener bae, Kak. Dak kado duit 25 juta pacak napang ke Rhoma Irama. Dak cayo, Adek. Adek tu tenang bae, Dek. Aku tu lah lamo kenal samo dio ni. Nyo lah rainyo. Lah cak pelaminan lah. A few moments later. Ya, balik ya. Minum obat dulu kita. Lah balik, aku ke sini lah. Minum obat dulu, kita masuk ya, kapan nak sehat. Janji, lah balik. Maaf, Kak, eh. Dia ni agak-agak ini, Kak, sebenarnya ni, karena audisi dangdut. Oi, Kak, kau ini, PLBO lagi dak beres. Apo lagi nak bina rumah tangga, sudahlah. Dek, nak ke mano kau? Balik sama mantan. Makanya, pilih wedding organizer yang pasti-pasti aja. Requeen Wedding Organizer Palembang. Ai, lemaknya lah waras ini, bebas nak ke mano bae. Nah, aman kemari ini. Terus ada orang ya, Dek?